Bathatha umuntu lonendzaba na, bathatha umuntu lobakhathalelako, bathatha umuntu lobalethele kudla, bathatha umuntu lothunyiwe walalela kuthunywa ngoba unendzaba nabo. Bamthengisela abantu labahlale bandlula banganandzaba nabo. Ngibe nesibonakaliso, bazalwane, emkhathini kweliviki. Ngathi mangiba nesibonakaliso ngelibandla, ngafika ngatshela mkami, ngathi, "Mkami, khona into uNkulunkulu langibonise yona. Angisilo umuntu loyo." Kodwa ngabona ukuthi ikhona. Uyabona mina noma ngingaphupha kusasa ekuseni, ngiyakholwa. Angisilo umuntu obambelela emaphusheni, kodwa ingihluphile le nto yalesibonakaliso ukuthi why sona ngithi nangisibona, and angizange ngisibone ebusuku, ngisibone mina ngihleli, kodwa ngiboniswa ngelibandla. Inkosi ingibisela la ke leli verse leli, kanti bengingafuni ukukhonza ngalo ngenxa yemandla lesibonakaliso. Singasuki la ningakeva ukuthi inkosi ingiboniseni. Mhlawumbe sibonisane njengelibandla ukuthi siyophuma njani. Lisi live lenkosi, na ulifunza, bathi nabacetha kuhlala phasi badla sinkwa sabo, lithi bathi, "Nangu eza, asimthengiseni kuma Ishmayeli." Ma Ishmayeli ayaqhamuka. Athi ngicalela kufika njani la bathi khona simthatheni simthengiseni. Bamthumile Josepha, uthunywe ngibaba wakhe ukuthi hamba uyocheck abafowenu le ekwaluseni, uyobahlola ukuthi basaphephile yini. Yabona igama sesiPatricia lingaze lithi hamba ungibukela Patricia kuthi ukahle yini emashara, livela la muntu anenzaba nawe khona. Come on, bazalwane, livela la muntu akuhluphekela khona, livela la muntu afuna kwathi ukuthi yini lengahambi kahle ngawe khona. Usethi hamba wena Josepha uyobahlolela. Lithi iBhayibheli uyahamba Josepha, nakafika eShekhemi akabatholi. Unelungelo leligcwele lokujika buyele kubaba wakhe. Afika athi angikakabatholi, ngoba le nto beyingafuni Josepha, beyifuna baba wakhe. But iBhayibheli lithi Josepha uyatihlupha, undlula kulento labamthume yona, wehlele eDothaniya angakathunyiwa khona, ngoba uhlushwa ngilento lihlupha baba wakhe ngabophuthu wakhe. Hey, madoda. Lithi uyahamba, nakafika eDothaniya ngokuthi ihlupho nokubathanza, lithi iBhayibheli babona umuntu, babona sive siyaqhamuka lesingakaze satihlupha ngabo. Bathatha indoda letihlupha ngabo, bafuna kuyithengisela sive lesingakaze satihlupha ngabo. Jesus. Hayi bhuti. Nkosi yami. Ngifuna niyibambe le. Lama Ishmayeli lesikhuluma ngawo bewakujwayele ukundlula kuleli live labo Jakobe, ngoba kahle kahle bona beba-trade, afraid beba-trade ngemcebo wabo eGibhithe. So akusini yokuqala kundlula lapha, bakujwayele kundlula. Ababi nemsebenzi netinto letenteka kuleli live, kodwa namhlanje qhamuka indoda lenemsebenzi nabo. Nabo. Bathatha indoda lenemsebenzi nabo, bafuna ukujabulisa abantu abangenomsebenzi nabo ngemuntu onemsebenzi nabo. Madoda. Yani. Bathatha umuntu lonendzaba nawo, bathatha umuntu lobakhathalelako, bathatha umuntu lobalethele kudla, bathatha umuntu lothunyiwe walalela kuthunywa ngoba unendzaba nabo. Bamthengisela abantu labahlale bandlula banganandzaba nabo. Hey, madoda. Jesus. Awujulile le nto. Jesus. Khona lenye into lekuvisa buhlungu. Hey, madoda. Uyathi isikhathi usibona siso kunabantu abangalali, bayasithwala, bayasithandazela, abadli kube kudla kukhona emafriji. Nethi bathi, "Nkosi, ngithwalele Mxolisi, Nkosi, ngithwalele Musa, Nkosi, ngithwalele Mkhwanazi." Kodwa kuthi nakuqhamuka abantu abanganamsebenzi nawe, uthathe labantu abakukhulekelako unikele ngabe ebantwini, ukuthi noma uvukile abanandzaba.